Xeeru do xa marumu, Soninko Soninkan xamu gona xaran xaru xeer xa ga dibra sulon gon fudu kun pagana xadanga Soninkan xanne gala xatiran ka fudu mur kono yile do xadanga. O na xibaru njo pat xaran xibaru lora. Jamane kono wara xaranga gone lumo xukuma kiti gone ngano xadangi ke katta gullu xa sigina ga xa sigil kebe xatma kono ni manko xadanga ni famu bulaw katta ɲana gel kebe xatma kono kan lumo ndone na. Jamane ke fankan larambe ti katta gel kebe xatma kono ni manko xa sugandi na xa sigil kebe xatma kono di kan na xawra jamane saru mo ko kuma igan xawa golle xaribna xa sigil kebe xatma kono ni enregistrement xatma kono jamane isini xa kara. Golle procédé kara. Fanka ke wona ban xarange no kuma digan xanu sembe tenga sirbe xa kuma digan xanu xasan bil ket no kuma ni lulu no kuma ko kuma tuk tuk no xa kuma be no kuma jodi kaba kunda dan tan to xa kuma yoro nga ana ni be no kuma xaje fu no kuma golle ke. Xa bismillah, o banu fana wona ban xarange ket no kuma ni kiti golle ngano xa kuma kata golle xa raqe xa sogondin gel ket no kuma kata ɲana bantan bali sugondin kebe xa ga sigil kebe xa tano kuma ni. I fedde xa kunga yimanka o sukandinde xa dangi yo keno golle kina ɲi haqqati kebe kunga na bito tam danga falle xa kunga na ɲi me famu ni mbula on katta ɲana gel kebe xa tano kunga na ɲi ɲoko xa dangi gel ketano kunga futallo muku ben xa gindo gel ketano kunga golle xa bate xa kunga na ɲi igante jamani ke kunga iga jama falle yo keno wona ban xa danga na ɲi gel ketano kunga na ɲi futallo muku manton su kunga gel ketano kunga golle ke yimanka xunda nga tinne kebe xa gina nga xa sigil kebe xa tano kunga a xa ga tangana gel ketano kunga na ɲi yimanko ku gollu a gel ketano kunga na ɲi wuri xa danga kunga na ɲi golle ku kunga na xa ɲana gel ketano kunga na ɲi. Gonne lumu xa kunga jamane ke noxo ŋa yo ken noxo gel ketano kunga na ɲi hafu kani xa kunga fasantano kite xa kara xa kunga. Ani ɲi ga golle ke yimanka xa kunga kunga arande kibe xa sigile tano kunga na ɲi i golle xa danga xa kunga yimanke a gini Wulil Hasen ado ke serbe xa gini Ibrahim Wulil digel kebe xa tano kunga na ɲi i katta golle ke juɲun kungo i gan xawa munna fa kitan gel tano kunga na ɲi golle ke danga safar lenga xo gada abaten. Jamane ke fanka ŋa wona ban xarangel ketano kunga, soroman ka kebe xa ga sikki gel ketano kunga na ɲi kiti xa gollu xa danga xa kunga, i katta xaran konpe xara ku xawɲina xa ga sikki gel kebe xa tano kunga na ɲi jamane ke alkatini xa kunga kuben gen xa kunga, ofiseni xa kunga, i ga gollin gel ketano kunga, jamane ke sarru mu xa gollu kitu xa korosindi xa da. Ya wa sikki gel ketano kunga, i ga xawa i gollu kitu ku xaran xorandini gel ketano kunga na ɲi. I ga gollindo gel ketano kunga kite golle xa batte xa kunga yo ken noxo sorben be xa ga tangana gel ketano kunga na ɲi ta kebe gantin ka tankarge gel ketano kunga alkati xa kunga i gan xawa munna fina ba gel ketano kunga xaran konpe ke a xa ga sigil ketano kunga xaran konpe ke gan xawa jukini bito sikki me jate xa kunga xa ga sigil ketano kunga na ɲi golle ke kunga i gan xawa na fani kitana gel ketano kunga xaran konpe ke a xa ga sigil ketano kunga i golle kite gan xawa dege kani kitana dege kan moxo kebe kunga na ɲi xaran xora xa ga da batte nga xa ga sigil ketano kunga na ɲi banu su gan xawa i sigiran fakka gel ketano kunga na ɲi kite gollu xa no. Daru arba nga gel jamane to deben xa Nouakchott gel ketano kunga surmandano ku arayinde taxinga fanka ke hella dan betu gel ketano kunga kata fraxundu xa deben gel ketano kunga na ɲi duntengu xa kunga jamane ke fanka gel ketano kunga service hinkane nga yo ken noxo na ban xaranga na ɲi arayindano nga gel ketano kunga serbe xa gini Sidi Wulu Mulay Zena kata gel ketano kunga sugandini gel ketano kunga dunkin tenge xa kunga gel ketano kunga jamane ke sorman ka ke xa sigil ketano kunga xarange xa batte xa kunga yo ken noxo na ban xaranga na ɲi sormandana xase xa kunga a geni dingira kebe geni gel ketano kunga na ɲi sorman ka kebe xa sigil ketano kunga transformation numérique xa danga yo ken noxo a na ɲi sorman ka kebe xa ga sikki gel kebe xa tano kunga jamane ke xarange xa danga xa kunga na ɲi duntenge kebe xa kiɲene nga kunga geni Ahmed Wulu Xatira gel kebe xa tano kunga xa kunga ha geni gel ketano kunga hi dingira xa kunga geni sorman ka kebe xa ga sigil ketano kunga fo nan xa ko dole mina ku kara xa kunga yo ken noxo na ban xaranga arande ke taxe noxo xa kunga kata duntenge xa sugandini gel ketano kunga na ɲi sorman ka kebe xa ga sigil ketano kunga na ɲi kani do taxe moxo ra fo nan xa ko xa danga kunga geni Ali Sumare yo ken noxo sorman na kebe xa geni a geni baka sorman ka kebe xa ga sigil ketano kunga transformation numérique danga yo ken noxo wala mana kana gel ketano kunga na ɲi sugandinde xa kunga wo sere xa kunga geni Wulu Busef. A na ɲi yimman xase xa kunga na ɲi société kebe xa ga sikki Mauritanie jamane xa danga gel ketano kunga na ɲi jeglo ma gullu xa danga gel ketano kunga ɲexe xa kara xa kunga na ɲaga dingira kebe kunga ga kata kiɲene duntenge xa kunga sorman ka kebe xa ga sigil ketano kunga ji ado sone karanga yo toujours ara o finne arande ke taxe noxo nga kunga na ɲi. Soromandana xase xa kunŋa gini Sidi Mohamed Wul Ham gel ke tano kunŋa gini, di golle xa yiman ka kunŋa gel ke tano kunŋa na ɲi jamane ke jidun fura baran xa kunŋa na ɲi soromandana xase xa gin xa kunŋa a ga katta ɲana gel ke tano kunŋa yiman ke xa kunŋa gel ke tano kunŋa na ɲi sere siran kumen xa ga sigel ke tano kunŋa na ɲi jamane ke helambu ngollu horo namba ke xa danga kunŋa mutani jamane xa danga ke noxo yiman xase xa kunŋa a gini, soromandana xase xa kunŋa gini Wul Buna xa kunŋa xa katta sugan i katta xa sugan gel ke tano kunŋa yiman ke xa danga na ɲi gol ka kebe xa ga sigel ke tano kunŋa na ɲi gunnu xa daga moxo xaya kan. Yo, soromandano ku taxen xa noxo ŋa, soromandana kebe xa ga sigiro gel ke tano kunŋa jamane ke noxo fina do yuru ya xabate a gini Mohamed Ahmed Mohamed Lamine a xa di gango ŋara gel ke tano kunŋa jamane saro mo ko manton su kunŋa i gan xabate ni gel ke tano kunŋa na ɲi pisunu ku arstrande xa danga xa ga sigel ke tano kunŋa jamane saro mo xa kunŋa na ɲi korosinde gel ke tano kunŋa gan xawa sembe xa tano gel ke tano kunŋa na ɲi fitnan ku xa ga de ben gel ke tano kunŋa men ka cu xa kara kunŋa i na katta fabandi kitana karbe ma. Soromandana kebe a ga sigire tano kunŋa pétrole xa kara xa kunŋa jamane ke fanka digan xannu sembente xa ga xa kunŋa gini nani wule suro xa gel ke tano kunŋa xa katta golle xa kunŋa a katta dungune te fanka ke toxo ŋa xa ga sigel ke tano kunŋa na ɲi mobili mu kubena xa gini tuk tuk yuro ŋa gel ke tano kunŋa jamane torde ben xa kunŋa a na ɲi dingira kebe gin xo kunŋa, jamane torde ben xa ŋa gini capital ke yo ke noxo na ban xa ŋa ke wule suro xa kunŋa a digan xannu kuna sigel ke tano kunŋa xubar sanki xa gollu xanu ŋa daru kunŋa daru arban xa kunŋa katta bangana gel ke tano kunŋa na ɲi golle ke kunŋa a na ŋuti gel haqqat kebe kunŋa i ga katta gel tano kunŋa sek sek ndu xarbe ni gel ke tano kunŋa gonno lo mu kubena xa sigel tano kunŋa golle xa danga na ɲi a na ɲi mobili lo mu ku kunŋa i ga killu ntaxini a do gel ke tano kunŋa na ɲi i kasara ni ngi katta fumunu ke haqqat dangi to ke noxo fanka ke digan xannu sembente ŋa a ke ŋa kunŋa katta bangana gel ke tano kunŋa a na ɲi do yimmanko rutu mena xa ŋa kun gel ke tano kunŋa na ɲi yimmanko kubena xa ga gel ke tano kunŋa na ɲi mobili lo mu ku xa service ɲimmanka xo xa danga xa ga sigel ke tano kunŋa katta fikke safana mena xa ŋa xa ga sigel ke tano kunŋa i do gel tano kunŋa gonya lo mu nkumanto nsuyi. Yo, xubar bane kamma, gel kebe xa tano kunŋa na ɲi, yimanke kebe xa ga sigel ke tano kunŋa, fedde kebe xa ga sigel ke tano kunŋa na ɲi tuk tukunu ku xa munafa xa danga xa kunŋa gini El Baru Abdallah, gel ke tano kunŋa xa digan xannu ŋa kunŋa masalanta xa noxo ŋa, a gini gel ke tano kunŋa Meshed, yo ken noxo xa digan xannu katta ɲana gel kebe xa tano kunŋa na ɲi fininguti moxo kebe kunŋa, i gem katta ɲana gel ke tano kunŋa moxo kebe kunŋa, a ga an xawanta yo ken noxo ŋa, a katta bangana gel ke tano kunŋa, xa jafundi ŋa tangana, a do sorman ka kebe xa ga sigel ke tano kunŋa na ɲi, dagana lu xabate xa kunŋa na ɲi taxe noxo ŋa kunŋa i gar tindunu safa moxo kebe kunŋa i gem katti bangandi moxo kebe kunŋa ga an xawanta. Golli ka kebe geni a sekina wona bangan xaranga gel ke tano kunŋa na ɲi fédération xa kunŋa i ga sigel ke tano kunŋa na ɲi korosinde xa danga xa kunŋa gel ke tano kunŋa na ɲi fura kampinto xa dagana liye xa danga xa kunŋa gel kebe tano kunŋa na ɲi i gan i gollu moxo xa kunŋa gel ke tano kunŋa na ɲi fura kampinto xa gollu kite xa danga yo ken noxo wona bangan xarangi katta i ta xidi berni gel ke tano kunŋa na hakil fura xidi beri xa ga sikki gel kebe xa tano kunŋa na ɲi gollu ku dige xa danga do korosinde gan xawa ɲana gel kebe xa tano kunŋa Afrique jamanu ku manto gel ke tano kunŋa a na ɲi golle kebe xa ga sigel ke tano kunŋa fura kampinta golle xa, fura kampinta xo golle xa danga, yo ken noxo xa xawa sigel ke tano kunŋa na ɲi. I gan xawa i gollu kitun xa sembendina xa ga sigel kebe xa tano kunŋa na ɲi i gan xawa dege kani tana munafa xa ga da a baten. Xubarun fo legere ŋa gel ke tano kunŋa fedde kebe xa ga sigel ke tano kunŋa golɲangano xa danga xa kunŋa xadi i gango ŋara gel ke tano kunŋa jamane ke yimanken xa kunŋa a gini Muhammadu Cheikh Qazwani a gan xawi taqe kapi ma gel ke tano kunŋa i ga ala hala kebe noxo ŋa xa ga sigel kebe xa tano kunŋa na ɲi golle xa dangel ke tano kunŋa na ɲi jamane ke jidun fura branga gini a tunte ngini toxo kebe kunŋa na ɲi Port Indépendant de l'Amitié xa ga sigel ke tano kunŋa waxa xo xa kara xa kunŋa yo ken noxo na ban xa danga syndicat ke kunŋa katta butunu sikke xa de ben gel ke tano kunŋa jamane ke tor kalle ŋa xa ga sigel ke tano kunŋa i gan xawi fabani ga xotanu ku ben xa noxo ŋa xa ga sikki gel ke tano kunŋa a na ɲi i ga ala hala kebe kunŋa i gan xawa yaxa kitana i gollu nafani xa a danga. Xubarun fo dopunu ko ay sa xawarane lo xa danga xubaru loraq. Jamane ke gonne lo mo xo kungel ke tano kunŋa kite gollu xa danga kunŋa katta gollu xara xa suna xa ga sigel tano kunŋa me fanu bula ko katta ɲana gel tano kunŋa fata lo mo xara gel tano kunŋa golle xo man ka xo kara. Soromandano ku ladan bitunŋu fanka ke taxe xa kunŋa katta yimanko xa suwani gel tano kunŋa duntunŋu xa danga do gel tano kunŋa gel gamu radio saru ŋa xawa i enregistrement de ben gel tano kunŋa ɲi pisunu ku enregistrement xa danga gel tano kunŋa xa na xa tani ko sinje xa. Jamane ke fanka digan xanu sembe tanga gel tano kunŋa na ɲi soromandana kebe kunŋa katta dumen gel ke tano kunŋa na ɲi mulu mo kunŋa i geri kaba yoro kunda xa kunŋa gel tano to ben xa na sa katta ba manti yoro gel tano kunŋa yimanko ŋa kulli kunŋa katta gel ke sipana na sayi ajo. Na xa tigana xa ma fana no xa tenke xa ga dingira sulon xibaru fo dopun fa kina xa danga son kan xanne gel xa telen ka kime martuna xibaru fo dopun ko ngir tani bana xa danga son kan xanne. Hona gumene waxati bani kala dungen kama son kan xanne. Xeru dos ko manton.